Ba chuma leis an lucht féachana faoin aimsir inniu, bhí aird ar fad ar an ardán tumadóireachta atá 27 méadar os cionn Poll na bPéist. Tógann sé 3 soicind ar na tumadóirí aille seo an t-uisce a bhaint amach mar go mbíonn luas 100 ciliméadar san uair fúthu. Neart misnigh acu gan dabht. Tá siad ag gearán beagáinín faoin samhradh atá againn ach nach iontach an áit é, nach iontach go bhfuil an poll seo, go bhfuil sé anseo le fada an lá. Bhí fhios ag muintir Árann go raibh sé anseo ach anois tá fhios ag an domhan ar fad go bhfuil Poll na bPéist anseo. Seod é an tríú bliain an tSraith Domhanda a bheith ar siúl ar Inis Mór agus tarraingíonn sé na mílte ag an ócáid agus ina dhiaidh sin féin. Is rud mór millteach don oileán é. Ní amháin le an lá atá an ócáid ag tarlú ach tá sé, tá daoine ar fud an domhain ag breathnú ar an ócáid seo ar ar líne agus ar teilifís so feicfidh siad an oileán agus tá súil againn go dtiocfaidh siad anseo agus go bhfeicfidh siad Poll na bPéist agus an oileán ar fad dhóibh féin. Tá sé an-mhaith, tá na féar agus maith ag tumadh an-mhaith agus tá sé an-scanrúil chun bheith suas ansin chun tumadh síos sa poll mór le na tonnta ag teacht isteach. Tá an áit seo go hiontach, tá an ócáid go hiontach agus an aimsir, tá sé go hiontach anseo. Like, tá scamall sa spéir ach níl aon, níl sé ag cur báistí so caithfidh mé a rá, táim an-sásta anseo. Do bhíos anseo 3 bhliain ó shin agus ní raibh na cailíní anseo agus caithfidh mé a rá ba sár-aclaí na cailíní anseo. Sé Gary Hunt as Sasana a ghnóthaigh arís i mbliana agus sí Rhiannan Iffland ón Astráil a thug léi craobh na mban anuraidh agus arís i mbliana. Tabharfaidh na hiomaitheoirí seo aghaidh ar an bPortaingéil, chomh maith le Texas Mheiriceá agus an tSile sna míonna amach romhainn. Sinéad Ní Neachtain, Nuacht TG4, Inis Mór, Árainn.